Okay. Kita na kanahon tayo nga nagtoga ko. Katong napakaningon be ka nga gusto ko makita na kung nagtoga ko with my my cap, which is I hate it, pero wala lang gisuot jud para nimo. So yeah, karon nakita na ka nga nakasuot na ko dani. So, sorry po daw, buwan ako napadaning toga katong naapa ka, kaya bawa jud ko nga gusto kay ni nimo, pero kung na lang mubawi ko ini ko lihan dadon, pwede po rin ipa-frame or whatever, or ihatag nimo. So yeah. I grew up without a father, who was kept a mystery to me. There was a sense of abolish, things being one day here and the next day not. A sense anything could happen. Then all of a sudden, he came into my life, and my life changed. Sa balik ko na atong pastay, all I can say is those are beyond perfect. Kay gidawat ko nimo sa una as your own little princess. Sa way duha-duha nga decision, which is thankful kay ko adto forever. Dagan kay ta og good memories sa una, sayang na pud kay wa to makain ning dumantanan. Pero ang pinaka-the best memories nga akong ninumduman jud is kadtong moadto ta sa una sa garden ni nanay, mangawat og pichay kay atong kilawon. O human katong mang stargazing ta sa bahay sa una. Kaya nung dubog ko atong gusto ko ni mo tuloan sa practice of gamit sa pusil, katong matutas kaong, kung saan pagtarang o gamit sa gabas. Basta daghan kay gitulo na mo. Because you always believe in me. Ikaw ra ang tao nga. Tas og pagtanaw na ko kanong ay. You taught me how to be strong like you. You taught me how to be independent. Now nga niabot ng panahon nga ikadlukan ako. Nawa na jud ka, which is hard to believe and accept till now. Even I don't know when ako ma-accept, pero I'm pretty sure nga soon. Pero happy na pud ko tay, kay at least wala na ka nag-antos. Kung nakauban na nimo si Lula o si Lolo ron, mora ba na mong giingon ako sa una nga giingon na kanila. And I still miss you every day, but I'm thankful for every day that I got to have with you. Pain still exists because I lost you, but so too does the joy that came from knowing you. But I'm unlucky to have to say goodbye. But I'm luckier because I have someone who is saying goodbye so hard. Nung pa ko ato sa una, kadang masakit ko. Imo kong gakson, imo kong kisan. Kisan ko nimo sa akong agtang. Mayroong kag ayaw naghihilak kay wabitaw sakit nga maabtan o ugma. And I hope tayo ngayon narakasayo ng tanan. I love you and I miss you so much. And I will see you again. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. I came to you and never asked too much, wondering what you would say.